Nah, ngorok adalah tanda terhalangnya jalur nafas. Dan itu akan mengakibatkan tubuh tidak bisa menyerap atau mendapatkan intake oksigen dengan maksimal karena terganggunya jalur nafas bagian atas. Dan nomor 2, ngorok itu adalah pertanda bisa terjadi sleep apnea. Jadi biasa gejalanya gini. Enggak, ngorok itu terjadi bisa 2 ya. Inspirasi atau ekspirasi. Atau stop nafas. Kenapa? Kenapa bisa berhenti nafas? Kehalang tutup. Ketutup apa? Ya, ketutup apa? Itu bahaya. Kalau dia sekali ketutup 8 detik atau 4 detik,